Sokoraisia ebintu bya bikomanya seka ngokwanira kirangi ekyo boyiko kire chichi brand ao ekyo kire chingiya kirage kirangi chiga niko kire chibirengo ao nabondo babwata kirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba kire chikomentre nibwa amavuta yani oil ya buigo kiriye cyamache inyuranga kirangi chiga niko kire korwase kire kiri guririke iri gatigati wekari guri lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya kirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale ya watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutari rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use kire kibyasara ntibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite kirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyuyigo musongo eyerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyere ange nebingi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamugusi. Mwancho mworigereria Getembe TV na gukwandira ndonsi ya sore karibu sana semesa ikionga chinsa ibere asobutuko bega bwe 24 mutinyo kabiro mwako yega bwe chiri bobere 24 manganya ariko baga kwenekiwa kurase chinsemo ao account ya Kisii account ya Nyamira na bwe go account chonsi 24 na ibere asabari kibaitu ba mangana babikire kambi kwenekia nochi ko yanyora onsi asenchirengia ne Jumatatu mwancho mworigereria bunere botambe muri kito Daniel Ontiri otwarige ni roboti ruabe na siri tukiriga akomorekera oboengi bwa marwari atanche iri kurwase bungeria ya Kitutu cha Chinota se county ya Kisii hasa bamenye bagenda tugwesokya na kuroko boria kwenekia bunamba chiko konyo gonchoreria obonchoreri obubokonya marwayo atanche iri bunenchira moyego cha kwegendereria ase emirimo yabo na boiga amagimabo abotambi gotoskare horoboti urwabene nororega iganigati yari nkwari gandete nchenkoro kwa Clinton Ndigi notorega na Wilson Makori kurwase nse moyo muno bwe manyerio karanso covenant to ikomwere. Karibu sana wano muhigire kionga chinsa ibere togochaka kurwase county ya Nyamira maiga yebikore byabantu kwerusia obugima komentekana hande mono kurwase orgongoriga rwagusi niko mwakilishi bobasubati kurwase county ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Momanyi ritukoria rero anyare ko baga kwenekia kubwato ko bosemia gochia saba na inchi abo babere bagotwara ebirengererio ebinge egento keirire abange babo kwerusia obugima hasebona aruru gosaba gochia sibare baineke bunango sanga bare ne chiamate chiabo bunenchira ya moyo gochiko keya ebikore byo nigo mwakilishi oyo harenge ko ase kenyorokia Oka ase ewadi ya Magombe bunge ya Kitutu Masaba kirarenge ko gendria tare aye yo kwenekia amagendro gochia ase
kana boigo abasubati asai arwa esegeto kwene kyabuna nkubwata na bari bunenchiremo yogo chiko keya ebikore bigana boigo chinga kecho niga kwandra chisemi asaru go sabago cha sabe bori kwene kya bunanko babwata bare okoboka bori kwa babo na boigo kuba obosemya bogweso yase chiskuru chobobundi unakotumanya muri Fatgad Gisemba Omo wa kireshi wabangina ime ye kaunti ya Nyamira umuske cherushi mumanyi nigo abeire umurayo bwango mono wesokya na kugikiria ebikorwa by'abantu kwerusia obomoyo kurwase orogongo rwagusiye Timatusa abantu batwara a lot of stress in their homes. Let you not be one. Ase bali babo twoikarania obubani pipinye na bego tabama kero chinga kitira ikicho moeli abantu barasi y'ubwanchani abandi bakongenta abandi na abandi bakwengenta mnabona last week mwewe to mugaka 84 years umugaka 84 years okwebeke ngoli ogwesunga mugaka yapelete kanga bora abachukuru bakine tekale bako take care of him abana baye mbaro bamwene take care of him lakini bona umugaka yorocha bango bogote baturubana bakochi kwengenta aya nigo achire amatuka make maiga yomugaka oyomo bw'imyaka 53 kurwase kinyoro kya Rosiaga kegotoke ward ya Nyatieko kitutu cha South county area ya Kisii ukagirwa bwesungia enkori ingana omuskecherusha boigo abwatukire obosemya bwaye ase abantu abo bare no muchando bw'ebirengeraryo ebinge bunanere bya barabwo gusanga nabamwabo kuba imisanga onye turamanya ngo kubegete nseye negangeria kubekerete igoko yara gwitire at NH igoko yara wasalie family yao at NH. Please the family the unity that God needs most igoko mobasako serious the unit of the family ese moko yara mama hana chakire ko rekanaiga wakura bwangu tukwata bagambi baitoga warumoroche bana bakwanire byaga mutobwata abantu banyumba 10 mutobwata baturet onsi piabo eba bikirolo asenyencho yasaye igakore akotoretera oborolinga bantu mbayo ikabamenya buya sometime so tigaba bwasenyencho yokogayana omusike cherusha nigo ayakwanirayo kurwase kinyoro kya Nyamanagu kegutuka ewodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira ekero kyomujega ukubwatuka mana boigo gusira ebyombe ao yamona singenjo ye mayaya wakorete ogatoye werende etenti ye ebinte binabo bire bikebike lakini bikomata sana nane bikolikia abantu abange directly igo ente no kere bia sesa location ya ne mbata ji wali fa 4 ya mona senge je wa address ye ne chinde na jiro jojo ji nyora gara jira rende bintu biri bindobs aiga nigo ingana ya masomo ya kwanirwa no mworokia oyo ogosomia se skuru yo Bobunde ya Nyamanagu Vocational Training Center na kugania bakonywe abantu bakanira bande chinse ko barosi $1 ono twala nilira amanda muire kiro abali muturega alimbaberemo boka IT na food ina teba catering nduga tibali mungari kubere iwandu gato muchando mali oga nduira magana ayo tukomuga bali mungari na empana batano so that it so ichiko si chichire marketable tukonya bana in the community kurwase ensemo yaye omusike cherusha oyoboigo ogwisaransa ase komiti yechisemi ase bunge enene nigo abasegeta aborokiwa gosoa ase chisukuru chobobundi kuna enchira eyemo yokwenyorera obumanyi. Mimi ambayo niko katika ile kamati ninataka kuongea hivi mwaka uchao wakati ambao wataenda kufanya employment kwa sababu last week walileta matarajio yao katika budget. Nilisikia wakisema wataandika walimu ambao watakuja kufundisha polytechnics. Nitaenda kuomba hata hii shule yetu ipate walimu hata wawili so that polytechnics isiendelee kukua. Hiko ripoti ya Getembe kurwasi kaunti ya Nyamira nje Fatgad Gisemba.
Biamano Morikito Fatgad Gisemba na roboti rasinchira yobo ikirano mwancho morigera tugusuka bosio tutikarita setari yo mweshimiwa Jerusha Momanyi ukwa na sensemo ya Nyamusi ya ward ya Bokeira ebunge ya North Mugirango na wewe ward ya Sengera se bunge ya Kitutu Masabari tukoria lero nigo mwakilisho yo anyariko bakago kwandra okoganya gukororo gwe serikali ya county ya Nyamira konyora oborai bwa basubati ande mona sate ebiri niga basubati ikiraboniga banyariko babakorokia buna nigo barache koenekia oborai borobia asa kwanirega ngayo gochikorie kyo gavana ase county yo ya Nyamira buna gutumanya Morikito Polycarp Okara gago kwana somo yogoyo igabo kubwato kobokonye go cha 7 na nene abo bale abasai abasubati amonebyombe mirimango korainse yekiganje kekyae kemanya kantibna nkaf asinsemo chiria chenya musime ya North Mugirango na wego ne chinsemo chabo getutu bwa masaba igo musubati Jerusha Momanyi yendra ko bagago tabuna etaraye imeye county ya Nyamira nigo yabeire etaro yengencho asikirenga nigo ya mutiri kumirana n'abantu abu aberega gokonya manyaga tindiko yatigera ete aresamu kwita mugwanyi to act upon na yande nale kuchukwana nyaira sabu yanete kogenda kubeku nigo gotara kwanga talio kwabo sarane na bere ngoje gotara county ase toward tiane chance weta it's because I want to understand abantu baito na kibamenyete ngayo mchandole na itase nkonyara kubeko kobako nabeka na asembwenera tegusukiwo chimutu naso nigo boigo anyara ko bagakwirira bageriga na wasyulenga asekero kyo governor asentunda yachikura chire mutwe natkunyara ko bagawe soke kiralio asatebire nigara tkunyara ko bagakwenekia okonye county jiga ya Nyamira bwikirano abakungu bande togo chakurusinse bacha kumbwatia nitengo chikoba iguro yabo kyara mwambe kirabo muna abantu baito banyamira so muna bakwanire ibonde isiko 2027 ekyara na cha kolega nsi mwansa biri ndigyo mugabana I will go for governorship ndiko chikolike keroke ngao igo bana moriko chikondo kama county riria igo ne mama county korubana baka 2027 i 20 kotakira 2027 niko chikoro ku high excellency ningana yairwo kuboko amone gati abagabekira na sem sangerekane yiga abo ba motogire na gotabano bale mega yaye ase chikura chia entunde gocha unenchire yemo yogusira e county ya Nyamira kare bunge agotogonya ega agotogonya paka kero monto mategerera igona atakagote yanto amintoiga omongi no yote neniraiga igatenene akoboria ekerogo kyobo gabana bwa Nyamira county nje na mwakaribishire ga igabuna tabane round ende nabangi na nende tuigocha kwa rumna youth bararwa igatwe beke anya bana to ganyo mongi na icha torore elina nto musugume 2027 nere to kwa chikura mama county nagendera tako kolega asiengia iagerire wanto kumusuki abo mugabana ambao kutoka Kitutu Masaba Nyamira yote tumeamua raundi tuna support Jerusha Momanyi akuwe gavana Ginko ripoti ligetaseni kia wanjete kia gatembe Kuraigase county Nyamira inchingo nkuru kwa Polycarp Okara Miamono Polycarp Okara na roboti urukuru ase county yo ya Nyamira mwancho murigera tukore na ase county ya Kisii nigo bono ya mate yemo urwa ase kinyoro kia Masabo kigutuka ase ward ya Gisusu ebunge ya Nyaribari Masaba ya nyarako bakegweso kia na kuruko boria konyora obwene bwabo enige gocha maiga yo mwaka bwenke yo Simon Otuoma anyate ko bakago sambwa gwikagusiria obugima bwaye na abantu bataramanyikana gwikira boniga kubwatakana kiringa nigo bamukageretere koba omorogi Morikito Gabriel Nyakundi na sangane ya mate yo abono twarga ne roboti rugasenchira yobo ikirano ya mateye mukuru wa sensemo ya Masabo ikigutoka ase wodi ya Gisusu ebunge Nyaribari Masabe county ya Kisii nigo ekolera obwene bwabo mega y'umugaka wenka eyo gusambwa ase gukagerwa kuba maragi bantu bagachaka kona kuga nkaiga ko into bwate dikwanda bobas na gochiyesu bakuga aguko bakona ukura mama taba na shughuli era kaidanga na abana tu yaba sambiriga so mama konyora abantu baikire isikwa banga aichira bagukura ngo moibyo tomosambi so unfortunately baga kenyomba yona bagete port sides ko chidirisha murangu chinyasi
bakatagora buna muroche gaguchi bichecho bakataga bakarusi tata nyumba na mama no arenge gagu akamata amasoya tisiko ko nyumba ile ka bamoita akamasoya kisiko akamubeka isia ari bakamatongi kunaitire yabekire ngabu abunkora ngimwa mwanya bwata bwisabekire umuriro agenda tegwoka asomong'ina bwenkeyo oyunyarete gutamakurwa senkeyo elinde kwenyorera obokonyi nigagenderete kurwanira obugima bwae ase nyagitari ya ichoni te omiete mpaka yangu chi amarunsa agatama gochimata para kebisa chisanga kachengi mata chikasi nchana mpaka bugakite furonde anda nyagitari no ari nyagitari bunango kwanaiga ichuni kurengana ni amate nigo yerera goteba buna nigo umugaka oyo asambitwe asokubekererwa koba omorogi ibiriri my cousin Edwin amone na makoyo yore yango mba muimo gitiba kamwire nyagitari akabwenigwa akabwena ekera bwena naende baadaye ibarasa njaro setu iyi alengeli kule matatu kara yaro siwe barasa untumu agapimu n'abantu banda abange sana bekenyoro ikamana gotuko nguntumu tabugati bibirire nigo baganiriye serikali gokora obutuki asobwime elinde konyora obwene bwabo munaitire etukumetie etugusaba serikali ibwatie uya elinde umugako uyu ni familia yaye enyore haki na ukweli. Serikali ifuatilie haya mambo ili watu wachue ukweli na haki itendeke kwa kila mtu. Kingo reporter Gitembe kurwa Sebunge Nyaribari Masabe County ya Kisii Ninche Nyakondi Gabriel. Bemano Gabriel Nyakundi mwanchumo rigaria togoskabosio nigo bono haba menyi vekenyoro kya gisoni kegotoka ase ewodi abogeka ebunge yakitutuma ekikutu cha South ase county ya Kisii mambi ya lero baichanera egekore ase abantu barengene kiririanda baenekia ogosambo kwenyombe yamo eyo kagero koba yo mokagerwa bubosari oyo nyar koba gakwenekio obosari ase chinsemecho abigo bere gakobekwa biara ase ntunde tari yamo korinde tara onchoreria oikira boniga Murikito dipo nasanya na ikase chinsemecho sanga negatia bari bare ngororo bari baba kirori bwokwenekiwa kugosambo kwenyombe yo nabono twari gandero roboti rega ase inchira yo boikira Kera ogokora nigo kore nengere yaye mateye nyagosira makori korwa sekenyoro kya Gesoni ewodi yaboge kebunge ya Kitutu cha South nigetigarete bono no moichano munene maiga ye nyumba yabo kubekwa umuriro kujya guika koera kubwatekana nebikoro bibusalia bikoretwe nkeywe no moigwa mwana na mote bidia matuka mange atibo bukabara ando chachi takagandra tigakenyo muntu munganta matutamanye tibachire batago ile nyumba iti batongirio umuriro nani nyumba etajera bwagaje to muntu wagaje nyumba makuri maremu abana abandi batigara matisi batikura maiga joko tebekana ni gabeteka gusagana abamwabo nomoro anene ebikore biga byabere bikorekana asekegoriegeke nigo bono babwatukeirwe egekurire getindi kingaki ekegoriegeke kyaburigwe gwekanya nabo gwetanga na maryogo yogotindia umwana orerende umwana orechoke bwate biga no tebi umwana bwate tiga esa bwe kore umwana atanjeti toko mukonya Mandio na gotengete no moronchira gokenya. Bona batu atobo. Abana bande baise kurigeria ibintu byakorirwa abamura bona iga. Bepange bo bibeka bya bataje chinde becingi ya nande barengera linki babande bakora. Iga bara we komanya obugima burubya. Konya batete komanya obugima obya. Batiga mangane ebinte binywa chie biko bajana biko chikokora bikoro byabo tuku babo Kenya bande. Nari baramenya matuka mange naende ondete yora machegia sari buoye igoko nyora menya tano marembumia itinga kichonsi ensemo no kurwania abantu oboibi na borobweti botigiri magega nani ncho onkumiti nande to ichani tekebeke kiabe nande ga kikenyo ge yut kiabe debo
kiabiri baba paka bana bake bachaki matoka ne bakuri tibatitoke mugondo sukari bya bachi bakira baira bonga ibakuso bagwaka kya ikino wagutokago umusawo yo igabwe myaka yegatwa asirieta onchwali niko bona bereka okora ibikoro bune biga asamatuka maega goikerere kubwatwa ko irwa sechera anene asogweterege sibo bona moyo yo twajire kumubeka biya litanga nito kwa mawaterie nyumba akore kebe agatagorerwe nyumba ino ere nsabu nero katie tigo tagara mangana twajite kumatege mwisho yakera bwatu ne chingo kechu na ire tume no gotona butoire koto kuna kwa kanya koboria eseli ali no goto kwana lakini akarabera imesana matuka manga acha kubwatu no bwango bona bwate tara akora mutinyoma ba ando kolire gento kende kyabutu kugochi ukira rero nakige bacha gusambire nyombe chinga kibona bamenyi bense meyo bamenyere to bwoba ane naso gusaganwa abotuko nigo bono abantu baboliwe ko bamaison nabo igo obotukini ko bwachakire asokobeka abakagirwa abaikabyara Kuripoteri kataseni kia ukegetembe kuriga sekinyoro kia gesoni kegotoke wodi ya Bogeka ime yomochio nyakoe ebunge ya Kitutu cha Chisauti litaria na inguru kwa dipon asanya Miamano murikito dipotansanya na roboti rwa senchiro wikirano mwancho murigaria tuguska bosio so roboti rwa bene Jumatate iga murikito Daniel Ontiri niga akora etaro ya bene na bwigo gutarira chinsemo au echuchira ete asobonia bwa marwari atanche iria se bunge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii asanya ko bakago sanga negative menyukuru ase chinsemecho abanga abo bakwaneire obonchoria bwa marwari gatanche iri abo boirire okomendekana ko bikore byobosari abo iga bikore byobwita anene mono asaba saebe kemeke nigati abari basanga negetasene kega kyagetembe nigo bono baru kuburia gochasa bare bechinsemecho abari batenderete secretary yoborendi kwene kyabunango siria bare obonchiriri obo erinde chinsemecho chingona ko bachi bosaba onchiri abo banyore chinsemo echinchira chinde cyo kwegenderia ase amagimabo abo tambe nabo kwene kyamba che konyora obonchiri obwao erinde gotigana nobonia bo maro igatanchiri robotiriga asinchira yoboikirano Asoroboti ruwa bene ikeiga ngurwa se bunge ya Kitutu cha North imeye county ya Kisii ebunge ya manyakanire mono asamatuka bwangwega asobwengi nobonia pamorwa tanchiri na munechanga nenyasore Ginto kigendrete koleta asale nene na sensemo ya kigugi asekenyero kya metembe chitariki sano chumutinyi uyikomi umwaka wechirubere na 2024 kanyore kiganigo giasiretie abasaye babere magaga yukagirwa konywechanga iyo yarenge mbe ase baenete kwena kurwa chinga kicho chia mate chiabo tichanya konyoro bwene na bakagirwa nigo bagotara bunakende tikiabete na kurwa chinga kicho obonchiriri obwo bokaigererwa mono asensemo inde nyakora ime ya kegogi ititi ime ye ward ya Marani na mona sekenyoro kya Bunyagatanyi nigo hase chiroboti ebinyole biga bimenyete nabaoni giata hase myake menge bono gentoke endere gosariria chinka chinyinge osirio mulembe na kubuna chinywomo chinke omugaka atandi oburu kurwa masakwe ime ye ward ya Sensi nigo areberero kubatekana no mwana yo mumbura uyo sireire ime ya Marwa na nigo bono ebwateranirie na mangana yoboibe wetu no murigo nigo atamete asekeribu na omugaka tanya koraranka ikikire hoyomo bumochando bwokea kumabaro bwabana abo bakonyorwa ase Kitutu cha North mutagwanja mutu bwate cia Marwa yake ogosena ke gosasire suru kiara tabwate bugima nanya nyunga robu ya bwa Maru nabo omwana kajira akanyura Maru yone igagoicha igokanga nesioro bono muri koigwana tiori gagochigo akareta na musibati onde gaiga bonsi obakonywa Maru korengana nobotuki wagetembe ase sekta yobochenu aso mwako eta abana ebingwerre nigo banyoretwe elwemo nechimikianda boka na kurwa omwako yugo chaka goikabono abana abatokere nigo bare emiemo na 99 na sechi wodinye chense kereyemo nigo yalikirie abane 50 boka aiga nigagocha chinga kiboyo ikieta omosae bwemyaka 13 kurwa se wodi ya Sensi
akagirwa kunywerio egento kierete gusirio bwemo bwae ni yemaga yo komenya sinka yo konia murwa hase gigitambe egekorebo yo kenegetigwe hase kinyiro kiaro siaga somugaka we myaka 53 nene atogete gesungetie ne magaga yo kunywa marua mange lakini wana korale musego setima idinga kiamogech tandete tripoti ocha kwengenta asense mwende asokogania kumanya sababu yo komentekana kwa maroiga ase sub county ya Marani nigo twagendereria sabari ito wika service yo mokomanda bobanyimbo ase sub county ga ichigo toka sensemo ya Riuma Emmanuel Rono. Me as a sub county police commander for the last 1 year I have experienced the same, and it has ripped off a lot of families. The issue of drug abuse also has given the birth to other cases like murder, domestic violence, suicide. Omentabuna hesaba wenene no botaka na basubati abange nigo barabatakanwa na rometeliansa ko yasiria. We have found out that there is the issue of economic pressure. The economic pressure gives now the whereby the locals find it easier for them now to go and dwell in this illicit brews, so that they tend to think that there are issues of economic pressures that they have will get away with it. Oboria hukubwaterana egati yabobwatania chi sector au eligo ikirania ekirenga kiaye. Here in Marani there is need to have a whole community approach. All the stakeholders, we need to team up together. The Ngaos, the National Police Service, the leaders, the opinion leaders in the society, we need to have them on board. And we have meetings with these people so that we can engage them and find out the root cause why this vice is on the rise. Another issue is that I'm also urging the NGOs also to have some meetings with these wananchi. Maybe they may have a lot to tell us that may also help us. Wiki ikiego chari tuko nechinga kibuni chiga kerana indinda cho kwariganiria roboti ronderwa bene Nkuruba teregeta seni kiage tembe kurega se kaunti ya Kisii litrene nguru ku Daniel Untiri. Pia mano murikito Daniel Untiri noroboti rwa senchira ya vene kurwa sebunge yo ya Kitutu Chache North una rire ro mwancho murigere Jumatatu gocha na chikwoneke bunango sangare na intunanda soroboti rwa vene kwikirago no tukira mwerio bwemesa yekionga chinsa ibere asobot ko bwiganto sanga mange semesa yekionga chinsa inye igoto sukare kurenda seboniga kugotiga sembeo no moroberio obwobo semia bwa getembe na boigo omoroberio hapo vipi okobwatia boigo omoroberio onyanchama oyo ogenda rete ase embeo nchenkor kwa Clinton Ndigi Wilson Makori nere tu akonya nere kurwa sense media yomunu wimanyerio maiga ye camera Wilfred Matundra na boigo Kevin Ongeri kurwa se studio ya kabiro kone kechibi chango ja chira senchire rengi agendra go to arobodigerio bya Bagaka ninjo getembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo ke koboko ke munware tata ekerio tabwati ngoke bekere tange kitara so munun kerkiao ke koboko ke munware be kamunwa ke bwatere mbotogai ke koboko ke munware tiga ke beka koboko ke be ke munwa njo no bwatere gento koboko iga ke be ke munwa ke koboko ke munware kerio tabwati igo tubwati tiona ko ka beka binto getabu igo tutara korera gasi itoko na bura beto bimbi gokonya akimugusia tena ke koboko ke munware njoge ko koboko njogo na kutabererie binte bigabwaye kebe ke bwatere mboto kintu ko bwate ke korera gasi na giago konyire mugio Bagaka ninjo getembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo
Gitembe Television ekionga kia Mwamogusi. Hapo vipi yani na Kiabu nyorango numero brio koreto na inche 001 numero brio oro papasli asenye ncho yawaseka na kwego kia amo. Oende nyagitari obi mwote ngore HIV negative nande nkwanya korara na muntu pi ngiora akore getangani nabonda gireko maite sauri na kurara na muntu naboroiro gotimaite ase na borusi nabonda ondoke sana oragenda nyagitari wachire nyagitari munyagitari ogotebringa igore HIV negative nande nkwanya korara na muntu ngiro chora akore tingo geju kene gyonsi gotatigana areme anga masari tia yare ngo chikokorera menye litukase lituko nkwanya korara na muntu pi lakini munyagitari ama wote ngore HIV negative na kiora akore nda HIV negative kusikona nyagitari yo bange bororo bono wachire nyagitari nkwanya korara na muntu ore biyaiga lakini kwachire nyagitari umanya gotabunga igore HIV negative nkiora akore gitangani abo egente gitangani enkora rengerari na rengerari ngende ko gotumika mariogo wenda gotumika mariogo singe njomono turara na muntu wachire nyagitari kwanya ngore HIV negative na mariogo cha gutumia bono raruga wenda nyagitari opimote nande nkwanya korara na muntu montago tebe nyagitari agote ngore HIV negative ngakiora gorowe. Nitasikia vizuri juu sitakuwa niko na ukimwi. Yeah. Musa akamerunenswe. Ama tukarenga berete akamanya kurukwa. Matuko 7. Bono Zakayo na bameretu nenswe lakini akarukwa baada ya matukarenga. Matuka 3. Matuka 3. Akamanya kurukwa. Omongwana naro asebuku okorukwa Zakayo. Ama tukarenga berete asenda yenswe. 3 days. 3 days ya berte. Nswe kamuruka. Inyoranga Musa na meretu nenswe. Akaberenda amatukugete. Akamanya kurukwa. Sa matuka 3. Musa na matuka 3 nera berte. Omongwana naro asebuku okurukuza Kayo meretu matukarenga berte enda yensu imi. Angatali 7 abote ngoma. Alafu ege dongera otokorokanga county ya Kisii Central. Aba MCA mbarenge bwate. Aba 7 bono. Le county ya Kisii Central aba MCA bwate 7 yego sabange barabuti ngoma ya gose ngagirete 7 barabe. So ase county ya Kisii Central aba MCA mbarenge bwate. Aba MCA na abange. Niga se county ya Kisii Central aba MCA barona abange 47 na abange. Ege ndongera otokoranga pads. Sire ngora tumeka somotienyi. Somotienyi ndingo tumeka na ninye. Inyora tumeka somotienyi. Pads sio tumekenya somotienyi. No pads sire ngora tumeke namba ile ngora tumeka somotienyi yomo. Somotienyi yomo. Somotienyi na wangu tumeka yi pads oistini 60 no oistini. Okay. Pads sire ngora tumia somotienyi. Pads ngide naba kungo bako tumia pads. No lakini wana akira kutumeka ile ngoro chora tumia. Pads somotienyi paga tibere. Marito status yaonga kiere. Status yani. Marito status. Biachire njira bobo. Ndine kanyagitare ne bante ngambo bende. Biachire. Igotora na nyagitari umanyanga marito status yaonga kichire. Ko kanyagitare yote bunga bono biasinyiri. Basacha mbwate placenta nataka kumanya ile ngaba bwate. Placenta babwate ni ibere. Gitembe Television ekionga kia Mwamogusi. Twatire kumama ene twatire
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale awatagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simu gweterase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wairire mwarogo bande nyumba nebichayago ongo sega sega ngwechanda kikyabete nyumba minto nigo tore bosamwanya bantontori usanika binto egachago ikero kanganya bosoku baba no bororo tigatwaga cheminto baba amatemwa na mange tweteiramo twerende neso mwanchone amangana sole nasomira mange ntaro cha sole narehire sana na inyo ya tambi namanyire binge byarenga sole babonya bere onyabere nyabere onyabere babonya bere onyabere nyabere onyabere babonya bere onyabere nyabere onyabere babonya bere onyabere Njeno muntu bwekanisa amanyite lingana bano bono ninchina bong'anchite machuati bune bukwagotea batwanchane bono rocho lakini machuati nomo mromiya omuyango kane ocho litukolira matanga mama aye ale agatika kuona emesi nechinchu agacha abale nkutu muroche nere bulendo muntu bwakoboko akimachuati agatita ale nkolera kobwata intu ale nkolera ata kombwanja akingato mumuru nomya istari ale nkolera he akalera ata kombwa age he gacha ale ngoita chingo nere nkwewa wati omnyoka rocho teretera amache
ye agangikange sana ona kinarira gakimu mrono miyamba kokongolero roche kabichinali era maragoba chitwendie chechiga kuna konga echingi na kinaroje nati omaito mondo na ko elibuga ina mtinte yoga itaibesa na kike songe ota mzembe na ko te school 1,000 miles are better than 1 mile. One to achake ile 20 gato chito ike 50. Uchimuto abito kumanyire na nyasa gato bangerete. Na ndo tuna majua tyanga nste kana ntini mo anjete. Bono to ko bwatira na iga. Na rore uchimuto ali ngale tura chito ike. Bajatara kolega. Tabia ena kiuko yerorire. Ya nende asiga sia ogento nda mo recommend. No muntu uri straight forward roche mambe na mambi ndare kogoso no musigari na bari gucha kunganikira ito. Mbu yabona kolega simni eyo yunkaite ngaero tago njirate yaranyisa ye. Tu nanda no chimona gucha mambiga. Please make sure ngamwachire nere sengenjo nayo chegari orara my new Paris. Nyumba. Igwaga chete nyumba. My house. Bungalow. It cost me around 30 million. 30 million. 30 million. Ndugu. Ego bole monkando ba. Ene nyumba 30 million. Ai. Igomona chuma mbisaine. Mono mongwano ya tiki. Como le tande. But what you'll do, make sure ta base go interact mono na joy kama nyenga gasi ya ene geita na korosi endagira. Egeita endagira. Egeita endagira. Come just. You know how I behave. Njoma tuna mundo ntata geti ujinga kidogo. Mimi nimekuwa mtu mkubwa baba. Sawa. Kama niko mkubwa sitaki ile ujinga kidogo. Kama kazi yake ndio hiyo afanye kazi. Oye gasi yarumba kata cha. Musahara tingo chikomo mitimo. Igintu kiagera kwanza tuacha kuomana. Naga shido kora kana bwa ataka kera you know as a boss. Oikanendo ra umane inde magosa itabase koiro. Kiwakwa na baba. Ngakoni imesi akoni chinchugu 2010. Yani akoni 20 ngento ki 20 ekero kurigirira inche mo ngina saso kimwana na 20 yi na 50 ngamoja akerenga wono emora 2020 ni sanora chakero bugi makao ikere sina ikere yabona smart ngara korunzi ya Uita bwati kende baba 20 ngeto libati rero mwatire ngarikari libati rero bumbiri elimo indimo gotemwa oroche 20 ne chokoli indimo gocha mwakora mabati kamwisha ni mwebe kachita pakaga na ndero chimwe mwana smart nje no muntu bwe kanisa nje no muntu bwe ringana goikoto kegogocha konywa muno muntu ore igoro mono gochiko bwa abana bana ese ngechiro na sako rusi ago cha kuligera liga ago chali ndira Mwandi ya baba. Nali arachiko gosika. Lakini una 20 kwa ndole banotake ko time kuganda bwaenda na meliera ndite kwanya lebo. Achimbako. Oga tabi omene ke kelia tati bakora kakeli wakora kakewiti. Machwati ngajia ko. Oita ko irani. Wati ngobuna nago tabi nandi kuchikwanza. So anyumba ko legas. Tigangende ke ombe ngo endandi no mokutano gite. Tokore na mara kwa batokwana. Ndo tokwana. Sawa na ko. Lakini yore ngare ryo manyenga binte byo kongereza nga 20 nga bibiti. Bana bwana kaiga na ntoche te gora kwa hotel ko tabia singeli bumbi. Ekara kwa tangwa ibegete. Ntenati. Aya gende bina na hotel mara kwa batokwana. Na kumwabire naye turaba mono twaitire metie nyinane iga turaba mono na kie kiago behavior nyingi so sekonda tru muntu bwatuburiru wabo ya uyu no muntu mete korakana ni mutu wa kanisa uyu igasi uyu ningi ngitangokya tari gosiba abamwamba go tari gosiba uyu na bakubasabira mutarangi akoragera tari gosiba eginto gokora tiga acha kore gasi uyu bosabi egeita guchiarigereri
asivie birole kuchia endagera nera rosi. Yani nyumba imetemete. Lakini usikubali afike Joy karibu. Sawa. Hiyo maneno tutatengeneza. Usikubali. Unajua Joy is an intellectual. Uno muntu osomete. Uno muntu osomete. Oh, she deserves better. Warore. Abantu muna sisi hapa. Warore bono tiga asikaribie. Sawa. But I'm happy to see you. I'm so happy to. Mwanya ukwana tata. You know we communicate. Ngagetanya honde yangu kwana. I think we talked with him yesterday at night agantevya. Next week nabara ikekenyaga. Tibato sote. Tarante vyo meti nabasana manga mwale ko kora kon mai. Lakini acha ondari kora acha Kenya. Bura etra South Africa rara yana Nigeria kibaro le biashara. Muga golia napenda ra ngaite chimbu echu no nduzeti. Omande. Mona iga. Eso kama to anjera. You will die stress. Taibo kubwanga. Taibo. Ono tato mwako na kubwanga tata na mali kabwa. Ngoja mtakire mbali monge tips una momenye ngoja lakini unole chini ya mti unabalizi. Unakunywa unapunga upepo. When I meet your dad, I feel so happy because Togo interact to kuana na free na mteme chanda yana talk. Nanje tukukwana. Ndira konkaransion te you are my only son. Wewe ndio kichwa cha nyumba. Ikerenta ya angange nae. Na tonga gote bigugonge kwera. Sawa. Sawa. Tingo kala. Pakoto siko. Mogako ni musike. Pakoto siko. Nimba sigete. When I'm here, I'm like your dad. Haki. Isiye bintu. Ntinye nyumba. Ndusi eske ngombe. Burugere chinsiaga. Ndetere ngombe chinsiaga. Ndekere bichuchu echenge. Ndusi. Ya. Na machuati ankani tikari. Machuati na bankani ti. Tiga kolika bobe. Kolika moro mpaka ngakire machuati. Enigo bwairire mwarogo bande nyumba nebichayago Ongo sega ngwe chanda Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumurebe chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya mayakegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarobare ne petrol station ya Shell gusa orosege rwabo orunene kegema rore jogo angene skuru iyoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kimya igasariao asokugura ubuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Tokarubono tokarubusi tokaswa town chine na Nairobi toka na Nairobi toke biashara bia 3 million toka na biashara bia 4 million kwa nie binti hivyo kwa but we were very careful na hizo
ekero iso twagiro umwako mina akanyora kwirende kagenda Germany kagenda Germany nanje ngatigara Kenya mono ngangia kugura muri munagacha na oni nyumba nagacha ugatiga biasere ibyo biasere ngatiga ono agine nchire ningia tako ngorokerire ne kaka korete bona inje mo ngoroki nchire ndungi irinde nche gutiga mangana koiwe kugusinga etabu etingina ya wise igona bura atunga no mugweka ini but nowadays things have changed my friend abantu bago YouTube ibiasale you should be very careful n'abantu ko work n'abaro muso your partner ndo chokuru baba ndo chenguru nabuga tigane ndane leta machio kunyara rataye bono manyite no tamanyite ntibone ga igantunturi kuchiruji obe ndubwata amache tap amache gisimanaro amache ntunande kwanza tokunyuna yechubari nkorusi ali apimire nararo aye supermarket jengo nyunda amache ayo kuchiro cheno nyambo na amache ayo gosene chombo kuchoe ntintu ntoliko nyuma chayo igoba no bono nakiwakara kwatigigita kwasika kigita obega kyantigo niba nakibono kwibeka umate senginjo seinu gita gitarengo iga ntuntu ntoliko tigigita kwasi una wasoka buna woso ogosieka senginjo buna wasoka iga utana bakonda pikige ntoga akipole tina maitate gona soka bwango iga namnyoka natebetiga ngende nabona anyorira iniroje bono waikire ko yareta lakini nabatoko achiombe ntu aintoliko kara tura maji ndana gote tura uranda rate bono baba hano aya nabatoko achiombe partners they can strike a deal onyore mambi bugwa kode wakuru masasi wakuru because of big money. I think again tikigwa kwanenekia musono nyaba sania I should check on them na ending you are serious hata squeeze si ya watu wawili bwene tendere mnanga kwa leo ntobiane nende ninchenkoli gikora tata kakali Germany nere ngarale tugucha kwenye kukwana si milioka you are like my dad tiga ndole mna na inchenko okoligia eli ndonsemi manye mnanga kwa lega si na inche amina mambi na inchengite nini. That's good. That's good. Igombia anu mateke roro mwango weto mabwango bango konyororo nga kwagororo kinone negesa kugia tato mino ba naboigo naboigo kwa monto mwango think quick twane kolengera libwana onanga muntu akidiri wano igari kibekira maguta kigari sato Kisumu twakidiri ya 10 million 5 twakora twasiba numu yako twasa nusu katiba ni nusu mkate nusu sio maneno ina maite baba nyanzama inataka ngotebiga kwanza tali ngotebingo komonyera maita na bura nyore tumanyiti kerengera likirikiana ngorete bwate wono narengere likuno gukoriga cia igaiga ogukoriga cia mwaka oyomo nkoire course use college use training ase binte ibitatu omanyete no na so gocha kugenda ekero gocha kugenda no muntu gukuira kwikarigirinya umwese kuyo nabwata masakara na lyagu kwabo wake okende course ntagetembe kira nichibesiji umutinya somutienyi yakobo mwako yo machisa ni gutiere course ya asante nago kire course ntagitogende
Una bono omumurori one nakora oboinchinia. Agachete mungwana gitu musani natwari wake biashara nera iga. Munyori rugocha. Tinko nyara kumuganya till late. Ono koraiga. Ayamambi hakikisha mwachiri no mungwana uyu then tema soko nyara obe careful na gotebirigo igo bono tigansoke. Mechando teyo. Ande no nyongo soka nguba tigira handa aria samani baba nyama chikiro muko. Sasa mimi mungwana mnori kusunyunze ndagira tena kikira tena be careful. Okay, na wango chimeanda kisa. Bono ninje. Na no ne na record actually. Gato soke ga no ninje bono toro chime no nya saenda gochi. Twende ga na intendo lenga kingo banga manganani. Hiyo biashara yetu itaki kuchelewa. Au kuchelewa sana. Nataka kama client anapata. Unapata maneno. Kai, kijana. Majwat. Hata noyo mose. Ebiri mbulini Mapema. Ruku hapa na pale. Agera hii. Acha kuikaransi kibande designing ngoja yake mambo. Wakitadhura bete kama no man. Yaani akadiri nkarekele mata. Ukiniona namna hii dili saifana huku chini. Hapa kosi byo mungwana. Lakini nao tena kio. Uweze kuja kuikaransi vibanda vya makara asubuhi ya saa hii ntokorore utakuwa mweusi. Aya keresene peti ngobe kara kile network. Aya, tikakunya kugania ndege. Au kwenye tukumepanga. Natagete chibese chichi gogo omwaka omogima iga nkochibekera nayo konyora gwakorire gasi omwaka omogima ichi ni chibese chiao chimbekera ni tiamo nkoire kosi ogenda okore una bono mumurone akoto boinchini gechemba na akoro bo medicine no inche no ga oge araria iga was medicine tagete tomero bunyagetari na inde kobwa ya ga kyanti inde tensoma bunyagetari tori gochia inche nkokubanga bono ase ninche gose mwana omenyete naende aya no mwana one ninche ngokubanga okoigubuna ngokotebe igonta gitogenda obwarimu ekosi obwarimu bwa CPC kora abana bagoite dance bagochore ubi bakorosie ebichanga biri batwakorosiri kare bakokaranga magina kwarori CPC yacha osomere CDC CPC tari osomere obwarimu aso obwenge osomere obwarimu iga bitali bobe kolende ase gwateche bese ni chiane igonga ni tinto mero bunyagitari ninde kubwa mono nategetembe nyuro surgeon niga inche ngokobanga tari ayo gonchike kosi okogenda igo koba kwegunga nyanja nyiga chamba na chieto nae na otagetenga inche ngokoba gose ninche ngokobanga baitu tagotekera gose banongo tigana ya anti ayenkonya Majwati. Saa 3 oikaranse teke bandaga. Ikarakali na chiko kote Majwati bwana pambana. Amuka yani ikarakali tafuta kitu ya kufanya. Ocho kuikaranse kano ngere utafikiana na mimi. Ocho bunole boniga afu tobegete. Iki koroto nimevaa kiatu imetulia pali yake. Iki kendu kendi une gari Toyota. Kwa Makex. Ya Nairobi ya basali. Ni mtu mwenye natembea hapa na pale mnaona njega bonika. Niko na kadiri kameifa mali nataka kwenda kusila deal mali. Ocho ikaranse kama noroche. Usembe ni kitu mbaya. It's a devil's workshop. Waroli? Acha bana. Obwene tena kutenga kujia tips unokochira tips chia betting. Bunaendege yoko endi. Tips chia betting nimbwate nkwa tips za maisha. Ngoro kiuno komenya bugimobo uache kupambana na afieta kwa sababu endege yiwe gweta uchikonye ligi no nyase si mia sieta ko tulikonyero ase kuguera tumaiti hata bono kwa konenga retu yanti bono nabwate kerengeri ekiga miya wakora walete topic eyi ekerengeri kyalingi kyanne niki wale nkonga chibese echuju echuwate bankorero mwako mugima manya gusaba omochango iga egento bune scholarship nero na bego nkonya omochango okia omochango kibwone
nche bwane mechangu teri gokoru minche nagotebi nangokobanga waigure mechango bwane teri gokoru chibesa ninche mbwate nande chibesa ninche nkoenda ngakane okoru bwari mubu nateba nonya turi koigu nche tindo chose ntoche tunyarane naye naende nonya gwache teigoro naende lero nkogenda uri utaenda ndo gokora nonu bwarimu bwe secondary aya obunyagitari nabo nateite gokora no anjire gonkonya tago nkonya nkoro obunyagitari nche tingocha kubwikana bantu bamenyete kenyura abana bae basomerete ebintu bigorigoro gechembo oyo gokora obunyagitari nkinche ndakorera obunyagitari nantinye chibesa agotiga nkora omuchango inyore chibesa nsomera obunyagitari nche tini gokora bwarimu Aye. Mimi nilikuwa kutembea unaenda Rondiani. I was in Rondiani. Do you know where is Rondiani? I was in Rondiani. Nikaenda pale kwenye beach Kaparizi. Kwanywa maji ya mnazi. Umekunywa maji ya mnazi? Bwana niambie kitu bwana. Ono utakaa hapa na fieta ikoli utikana ne pound ukimbie kutafuta nini kachang'aa kadogo echome maini. Ikarakalie ndugu. Tigakoba ofio Embrace you sitting there urabwika ne mesi ya makara omwameti bwana utatenga kachikara tabuna ya ye ndugu mimi ni kamje kifo ni moja bwana mimi ni kamje kifo ya mene ni moja ya ndigi ya to wake tips ngoro no bugimoko menya uache kukaa hivyo na babaika ukiketi namna hii na ndege aye ndugu lakini rende turatiga ya fieta endeke kweruke to kwenye bwati turatiga ya fieta rende kweruke to kwenya to kwenyike wano turaira nasi mapenzi ara tukolire lakini umwana uri no mbiya kwanza Kai, ya jam. Enigo bwairire mwarogo bande